Fyrirtækið snýst að framlega hágæða vöru sem gert úr fylgju íslensku sauðkindarinnar. Þetta sagt andlitskrem, við erum að stíla inn á lífrænan markað, hreinan markað án aukaefna. Þetta eru fylgjur sem eru í dag hent, algjörlega vannýtt, svona resource eða auðlind. Þannig að okkur fannst tilvalið að reyna að gera eitthvað virðis aukandi úr því. Þegar maður fer að útskýra þetta fyrir fólki að hvað þetta getur gert er gott og svona, þá verður fólk svona spennandi, fyrst þetta spennandi, sko. Slagur að okkar beauty in life. Það sem þetta lífsuðsprettan úr hérna kindunum. In the logo, it's like age, but it's also supposed to be like a little bit the shape of the forms. Við erum búin að gera önnum á Facebook sem 640 og stöku þátt í. Það eru allir til þetta, allir til að setja því allir til á sér. Þannig að það markmið fyrir þetta, Healthy Organics Beauty of Life. Svona bara virkilega verið að hérna, spyrja ykkur út í þetta og bara hverju næstu skref og hvernig kemur típan og svona algengast að spurningin alveg bara ætliði að gera þetta skilur Já. Fólk býði mjög spennt eftir að fá kremið í hendunar Við erum komna með þetta útlitið á vörunum krukkuð fyrir kremið, kassan svo svona pæling líka að vera með serum það svona vinsælt líka að nota serum á andlitið Það væri gaman að taka þetta lengra Það er gaman að sjá svona hvernig hugmyndin svona þróast frá því að vera bara eitthvað grín í það að vera eitthvað svona Já, geta orðið eitthvað svona hópa að vinna svona í mínum eyrum hljómar ekki droslega vel þegar maður settur í eitthvað hóp með eitthvað fólki sem maður þekki ekki neitt en þetta var bara mjög gaman Ég var þetta ekki svona neikvæð En þetta almennt jákvæð mannska En líka bara gaman að sjá svona smá innsýnin í þennan frumkvöla heim og vera margir fyrirlestrar og búin að fá svona smá tilfinningu eða þefa af þessu